À chaque maison, le nid est beau. Entre le thé et le nid, l'oiseau vit sa vie. A vu, m'a pris un œuf, un nid. Et ni, ça n'est jamais fini. Les oiseaux sont comme les cloches. Dans les villes, on ne les entend plus. Les hommes font trop de bruit avec leurs moteurs. Et pourtant, ce sont eux qui ont donné à l'homme ses plus belles histoires. Donc, il était une fois un martin pêcheur, celui que l'on appellerait plus tard, beaucoup plus tard, l'oiseau bleu. Martin est oiseau bleu, bien qu'un peu assassin, sur les eaux douces pour pêcher sa vie, qui palpite entre roseaux et mousse. Martin pêcheur, point Martin sans cœur, Martin chasseur, Martin assassin, Martin au manteau de saint. Vous connaissez, mes chers enfants sages, le martin pêcheur, l'oiseau qui a l'air d'un guerrier japonais. Il vit au bord des rivières, et son bec dur brille comme un couteau. Sa gorge est d'un inoubliable rangé, et son manteau bleu étincelle quand il plonge. Or, en ce temps-là, il était une fois, le martin pêcheur était un oiseau gris, tout gris, gris souris, avec un manteau si miteux que personne ne l'avait encore remarqué. Et il était si gris que personne ne lui avait encore donné de nom. À moi maintenant. En ce temps-là, il était une fois une jolie colombe blanche, comme la neige. Ce n'était pas encore la célèbre colombe poignardée, la gloire des oiselleries, qui porte sur sa gorge un cœur rouge, un cœur de sang, merveilleusement ciselé. Mais elle, on l'appelait pourtant déjà l'oiseau de Vénus. Son père était un puissant oiseau, d'origine populaire d'ailleurs, le roi pigeon. Mon père, comme je m'ennuie. Tu t'ennuies dans mon palais? Tu ne joues plus au jeu des oiselles? À la marelle? La marelle m'assomme. De mon temps, je jouais à pigeon-vol. On ne joue plus à ça, papa. Quelle époque! Et hirondelle promet le printemps. Et corbeau rage. Et piquage trésor. Je m'ennuie avec mes sœurs Palombe ou Tourterelle. Eh bien, va te promener au bord de la rivière. Ce n'est guère plus amusant. Oh, que de soucis avec les enfants. Un matin, qu'elle se baignait à l'écart, elle vit l'oiseau gris, l'oiseau sans nom. Il glissait sur l'eau, traçait un sillage de gouttelettes, puis il revenait, un goujon dans son bec. Hé, l'oiseau gris, qui es-tu? L'oiseau seul qui vit sur les branches des saules, de la saulaie, et sans nid. Sans nid? Sans nid. Et sans palais? Un palais, qu'est-ce que c'est? Ah, combien est triste le sort de l'oiseau qui pêche la mort. Je ne trouve pas, moi. Ça a l'air si amusant de pêcher des poissons. C'est pas si facile. Attention! Au secours! Je me noie. Oh, toutes mes plumes sont mouillées. Aide-moi à me tirer de là. Ah, merci. Merci, oiseau gris. Comment t'appelles-tu? Je ne m'appelle pas.
Personne ne s'est encore occupé de moi avant toi. Et toi? Colombe. Colombe? C'est joli, Colombe. Colombe. Oh, le beau goujon. Colombe n'avait jamais vu d'assassin. Elle fut très impressionnée. Et même, elle en rentra à pied au palais du roi Pigeon. Mais le roi Pigeon, lui, voyant sa fille si maussade, cherchait une solution. C'est le métier des rois. En ce temps-là, il était une fois, le prince des oiseaux était le superbe rossignol. Il portait un manteau de feu, avec des losanges verts de scarabée. On aurait cru l'arlequin des bois. Et il avait déjà une voix. Oh, quelle voix! Comme il y avait déjà longtemps que le rossignol avait demandé la patte de la colombe, et qu'un si beau mariage flattait le roi Pigeon, celui-ci se décida. Et c'est pour cela que le hibou annonça... Ah oui, voilà. Ce sont mes lunettes. Ah oui, la population oiselle est avertie du mariage de Colombe et du prince rossignol. Les noces auront lieu le jour des éphémères. Il y aura distribution de moucherons, de graines de mil et de rosée. Avis, la population oiselle... Où sont mes lunettes? Oh, elles sont sur mon nez. Avis, la population Mais oiselle... hélas, la colombe n'aimait pas le chanteur flamboyant du bois. Parce qu'elle aimait déjà, sur les eaux, dans le vent, l'oiseau gris, l'oiseau seul, l'oiseau secret, l'oiseau sans nom. Oh, mon père, qu'avez-vous fait là? Comment? Je te donne comme mari le plus beau des oiseaux et tu n'es pas satisfaite? Tu l'épouseras. Triste, triste, et il y avait de quoi pour cette fois. Monsieur l'oiseau sans nom s'était remis à pêcher les goujons en songeant à la fille du roi qu'il n'épouserait pas. Alors qu'un homme entre dans l'histoire. Il a un vaste manteau bleu de ciel. Il a l'air de descendre d'un vitrail de la cathédrale de Chartres. Oui, c'est peut-être vrai. Il s'assoit au bord de la rivière. Il regarde l'oiseau gris. Et l'oiseau gris commence à être gêné. Pourquoi tuer de ton bec, ton couteau, les poissons nacrés des ruisseaux, hein? Dit l'homme. Car en ce temps-là, il était une fois. Les hommes parlaient aux oiseaux. Monsieur l'oiseau, vous filez sur l'eau, vous volez comme les flèches, mais vous poignardez les poissons, monsieur l'oiseau. Vous faites peur sous les eaux. Mais c'est vrai, ça? Je suis un assassin d'eau douce, je ne m'en étais jamais aperçu. Je pêchais sur les mousses sans souci et n'en ai rien su. Soit je ne tuerai plus, je ne mangerai plus, la terre n'a pas besoin d'oiseaux gris. L'homme alors s'en alla dans le parc du roi Pigeon, et il y rencontra la colombe qui recoulait sa peine dans sa gorge. Colombe qui pleure près de la fontaine, colombe, donne-moi ta peine. L'amour, homme, l'amour me bat. L'amour, homme, l'amour m'égorge. Car les oiseaux parlaient aux hommes. En ce temps-là, il était une fois.
L'homme eut un petit sourire gentil. Il faut que j'arrange ça. Et l'homme devint nuage, et se fondit dans le ciel et la nuit, ses astres, ses orages. C'était sa manière à lui de s'en aller sans bruit. Quand au petit matin, l'oiseau gris s'éveilla des plumes du songe, Colombe était devant lui. Colombe sans mensonge. Mon pauvre oiseau gris, nous sommes faits ainsi, toi qui tues sans cri, et moi qui m'ennuie. Poignarde-moi, je n'aime plus la vie. Oh, Colombe, comment l'oiseau meurt-il après sa belle? Il y a longtemps que je t'aime, mademoiselle. De faim, ce serait long. Je n'ai pas le courage. Non. Les éperviers du roi pigeon te prendront et t'écartelleront sur mon corps sans vie pour venger la fille du roi. C'est la loi? Tu crois? Oui. Alors, oui. Oui, et... soit. Et la colombe tendait déjà sa gorge vers le bec couteau de l'oiseau gris, quand l'homme sortit des cages de la nuit. Sans cri, le frisson du jour passa sur les eaux. À la main de l'homme, un oiseau. Oiseau gris, oh, tu es bleu, bleu de pan, bleu de bleuet, bleu de roi. Ta gorge flamboie, tu es beau, comme un roi pêcheur. Oh, Colombe, regarde-toi dans la fontaine. Pourtant, je ne t'ai pas touché de mon bec, et il y a maintenant sur ta gorge un cœur qui saigne. La colombe se mira dans le ruisseau et vit sur sa gorge un cœur de sang brodé. Le cœur que l'on voit depuis sur la colombe poignardée. Et elle sourit, car ce collier lui seyait. Oiseau gris, oiseau sans nom, petit assassin triste. Veux-tu un nom pour qu'elle t'appelle? Oui, un nom comme les autres oiseaux. Je te donne le mien. Je suis Martin, ce Martin que les hommes diront saint. Et je te donne aussi... Ah oui, je te donne aussi un éternel permis de pêche. Vraiment? Je peux prendre les poissons dans mon bec? J'en ai parlé à Saint François. C'est un spécialiste. Il a levé mes scrupules. Va, Martin pêcheur. Pêche Martin, oiseau bleu. Le rossignol écarlate le sut. Le roi pigeon parut. Mon père, voici l'oiseau que j'aime. Ah ça, les filles n'en font jamais d'autre. C'est vrai qu'il est beau, cet oiseau. Aussi beau que le rossignol. Eh bien, soit, tu épouseras le plus beau. Oui, mais le rossignol était devenu gris, de cœur déçu et de dépit. Tout gris, et le resta. C'est ainsi, c'est comme ça. Et il est toujours gris, et ne chante que la nuit. Il n'en chante que mieux depuis. Et voilà comment Martin pêcheur épousa la colombe poignardée. Un jour, le grand poète Miloche a dit: il n'y a que les enfants, les oiseaux et les saints qui soient intéressants. Seuls les oiseaux, les enfants et les saints aujourd'hui savent pourquoi le manteau de l'oiseau bleu est si bleu et pourquoi la colombe poignardée saigne sur sa poitrine. À chaque oiseau le nid est beau, entre le et le nid.
l'oiseau vit sa vie. Un œuf, un prix, un œuf, un nid, un œuf et un nid. Et nini, ça n'est jamais fini.